No Illimar Pärn on tegelikult päris pikk mees, et vist 1,90 m peaks ära tulema sul. Kuidas sa üldse suusahüppajaks said? Et tegelikult suusahüppajad enamjaolt on ikkagi sinust lühemad mehed, ütleme nii. On küll, jah, aga noh, kui sa oled väike poiss, siis sa veel ei tea, et kui pikaks sa kasvad. Ja mina alustasin selle alaga 6-aastaselt, et siis veel ei teanud, kui pikaks ma kasvan. Aga vast ei ole väga hullu, et siin näha siin uus põlgkond, hüppajad, noori tuleb peale, kõik on pikad mehed. Et inimkond kasvab kogu aeg, pole hullu. Kuidas sa selle ala juurde jõudsid, et miks just suusahüpe? Noh, põhiteguriks oli see ikka, et isa oli kahevõistleja ja isa siis tiris mind mäele kaasa ja sealt ma selle pisiku sisse sain ja siis selle ala juurde ma jäin, et see mulle meeldib ja seda ma ka teen. Sellel hooajal, millised su sellised lootused on, arvestades seda kogemuste pagast ja selliseid unistusi? Noh, see kogemused tuleb nüüd lihtsalt võtta sealt, mis võtta annab ja et seda nagu jah, kogemusi on küllaltki, et nüüd tuleb lihtsalt leida see õige tunne ja see tehnika kõik koos kõlla viia ja ise endasse uskuda, mis praegu hetkel on nagu väga hea, et enese usk on nagu tugev selleks algavaks hooajaks, et eks näis, ei taha suuri lootusi siin panna, aga igastas loodan parimat hooaega enda karjääri jooksus. No just seda enese usku rõhutas, ma mäletan ka Martin Hölvart, kui ta siin Eesti koondis treenis. Millised tema selline kasutegur sinu jaoks oli, et said sa temalt ikkagi palju abi? Just tema, jah, need kogemused, mis ta andis meile edasi, et kuidas käituda rasketes olukordades, võistlustel, soendusel, mida iganes, kuidas nagu häälestada ennast ette selleks hooajaks või mida iganes, et see oli nagu tema poolt väga hea ja samamoodi tehnilised omadused, mida kasutada suusa õpetel, et kõik oli nagu väga hea, et sai kõrva taha panna küll neid asju. Maailmakarika punktile jõudmine oleks vist väga hea eesmärk selleks hooajaks. Jah, see kindlasti, et punkt maailmakarika etapilt oleks väga hea ja MM-il hästi esineda, et see on nagu põhirõhu paneks sinna, et seal väga hea tulemus teha. Pikemas perspektiivis, milline võiks olla sinu selline unistuste tipsaavutus? Oled sa selline unistaja tüüpi, kes seab endale nagu tegelikult ka õige spordimees peaks kõrged sportlikud eesmärgid, mille pikem perspektiiv, miks mitte olümpiamedal või oled sa selline rohkem realist? Rohkem unistaja tüüp, et minu silmis on ikka need rõngad on kõige tähtsamad, et tunnen, et see ei ole mingi müstiline asi, et iga sportlane on inimene, et kui sa treenid ja liigud õiges suunas, siis võib väga vabalt tulla, et ja kindlasti tahaks ka selle Eesti rekordi üle hüpata plaanid seal, et see on ka üks minu eesmärkidest. No juba 16. 17. siin hakkate valmistuma nüüd esimeseks Soome laagriks ja siis tuleb sinna kohe võistlus otsa, et edu jõudu igal juhul seal. Aitäh teile!